Yukarıdaki krokiye göre marketin eve olan uzaklığı okulun eve olan uzaklığından kaç metre daha fazladır? Şimdi bakalım, marketle ev arasında 6147 metre varmış. Bize okul ile ev arasındaki mesafeyi de 2418 metre olarak vermiş. Soruda bize diyor ki marketin eve olan uzaklığı, yani 6147 metre okulun eve olan uzaklığından, yani 2418 metreden kaç fazladır diyor. Bu aradaki farkı bulmamızı istiyor aslında bizden. O zaman bakalım kaç fazlaymış, çıkaralım bulalım. 7'den 8 çıktı. Çıkmadığı için buradan 1 aldık. 17'den 8 çıktı, 9 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. 1'den 4 çıkmaz. 11'den 4 çıktı, 7 kaldı. Burada kaldı 5. 5'ten de 2 çıkarsa 3 kalır. Yani cevabımız 3729 A şıkkı.